Om Ance jang kabur dari dunia YouTube sa. Seng ada kunci dong, nanti habis pertandingan baru tong buka. To? Atau tulis saja Giat saja. Iyo, seng lia macam ini. Tapi Niko bilang jang. Itu yang penting. Giat kan, yang macam itu mau latihan saja. Kecuali kalau macam ada yang heboh-heboh rumah. Sebentar. Aduh, Eko e. Barat, foto tadi dong. Foto. Barko. Santai. Masih. Mo tipu, mo tipu, mo tipu. Barko, foto. Tadi kirim, yang tadi pertama tuh. Apa? Backhand, backhand. Ayo, Eko bisa. Ayo, Bapateng. Buang deh. Eko, eh. Dua dosa. Ayo, Bapateng. Masuk. 3376. Ayo, Eko, bisa. Bapateng. Ayo. Ayo, Bapak Eko, Bapateng. Ayo, Bapateng. Eko. Eko. Ayo, Eko. Bapa Le siap. Bisa, bisa, bisa. Baben, itu gaya itu dia paling setengah mati itu. Ayo, Eko. Eko, eh. Eko! Eko! Eko, eh! Eko, eh! Bapateng, ayo. 9 kan? Eko. Hah? Apa 10? Eko. 1 poin lai. Eko. Ayo, Eko. Selamat tinggal. Apa poin? Ayo, Eko. Ya, beta pung komandan ini.